Doctor. Nkoko wabigambire Charity nanye banyita Dr. Mugisha Keirukye City Health Officer nashemerwa kuba studio za TV West kandi nanye ni nyongera hiraka yo kubasima TV West na Vision Group as a whole kumana mutkwasa abintu na programs kurangwa abantu babasa kwisaho kwikwaho obuhereza na information yabasa kubayika kandi abahurikizane mwe nimbashaba ebiturabe nituganira hamwe nimwe mugezeho tuhurikiriza ingane kandi tubase kwisa makuru nkaga bagatahikire naho gabase kwika abatakubasa kutureba. Okay. Ubu twinahanga City Health Officer Judge Manyisango ebyambara mbukwatenana Akakooko ka Siriimu twaza kubicengaje nangwana Mbarara yo no kutwara hamwe mbwenu Doctor nije ninga tije ebintu biriwe bituzamani ninga many never number when you go to Mbarara please don't eat there. I was like what's wrong with our food? No, Mbarara, of course HIV is a problem omunsiyon. Konka Uganda nitwe tukine kizibu nitwe turi part of the world. So HIV kuruga obiyija yatandika na hato kugenda titukayikire aho twobire turi. So but nobu turaye tutakayikireyo kandi nabwe tuhane ibintu byinje bitukozire in partnership na implementing partners obuhwezi bwena information tukuhereza radios TV kwatanisa n'abandi abatwatireho hariho ebintu nari interventions ezitugerizeho gukora kwegesa abantu icyo tugerizeho twakikora prevention measures kukozesa upira kukozesa embazi kugezaho kucebera abantu kwenda ngo twike amutindo gutwobire twike kwenda ngo tucendeze rate of infection nari Akakooko kakujanjara ebyo byona tugerizeho twabikora konka turemure kwika aho tusemere kuba nituza kozi twobire nitwenda prevalence nari Akakooko kakujanjaza kacendere munonga konka hatahi kugambira turiyo muri 8.1 konka hariho kihanga nkambara City ejini Mbarara City. Okay. Konka ihanga average twobire turi hari ama districts agari above average konka itwitwe to at least turi 8.4. Okay. So echo tichikumanyisa ngo twesime abo kuba turi nka position ranking ya number 24 tichikumanyisa ngo aho turije 8.4 nabwo echiri high very high twenda twobire twenda tucendeza at least tuze ansi ya 5. So ebyo byona bikiriya nico kurebera ngo hatiye jintekaniza yo alko tukwetereza kuza kwijuka abantu abakoze sibwe Akakooko ka Siriimu onga ka HIV oba nkomuntu oba abanyabuzare nimanya ngo buri muntu we nahine cyamwikiro habwa Akakooko ka Siriimu oba nkomuntu oba baferirwa abanyabuzare n'abanyamikago ebyo byona abaza business zafa habwa HIV ebyo byona ngenda ngo tubyijutse omukiro cha December kibanza kwenda byo byona tubijuke twereho n'abantu konko mukwijuke programs enyingi za kuza kubaho nkoko araze kuba nakishobora ebyo byona tubigenderire kushuba kugaruka mu bintu bitarakoze nari kongerezaho n'abitwakoze hamwe haza kubamo kugarukamo omubintu kugezaho kucebera abantu abakuba batakacebezaga nari batakatungaga chance kugezaho kushomesa abantu ekiro no mushana abintu byona ebikwatire n'Akakooko ka Siriimu naganda makuru gona gakwatirine omubirebyo nituza kugezaho kureba ngo obuhereza bwingi bukwatire n'Akakooko ka Siriimu twabuhise abantu konke icyo cyona kigenderiywe kugira ngo tucendeze a prevalence y'inana agambire ya 8.4.1. Okay. Okuyaho ntakajira wo mwami Emmanuel nanisha batugambe aha World AIDS Day itwe nk'abanya Uganda tuza kucelebrate injira nkahi tuza kugitwaza tuta umukureba
ensi yona World AIDS Day n'ekiro kikuru ky'ensi yona ekwijukiraho nk'oku HIV AIDS yatuteganise so ihanga naryo riyo ni planning nk'oku turagicelebrating nayo neza kutuhereza program konka nka Mbarara City nk'oku turiyo tuplaninga kugicelebratinga nari kugicommemoratinga n'ekijukirizo mbwenu. It's not a celebration or whatever. No kwijuka ebyabireho ko kwiyizire okutwabona bwine nayo nabo ko kwiyatubona bonise n'abafire bona n'abarwire bayo abariho hati byona nituza kubikwatira hamwe okwijukiriza. So Mbarara City turiyo planninga tutudiyo mu plannings abakubasa kutwegeye kwitaho nko TV West na Radio West Vision Group Reach Hand n'abandi bantu bona nebina byinji tuza kukwatanisa hamwe Mbarara City ntutekateka kukora kumaranka ebironki 16 so tuza kutwara ubwire paka kwisa kibanza aho turaze njone bageta maximum what day twaza kwika kibanza eje nikoro yone n'ingamba cyo turaze kubigamba yona nimza gukorera mu murwime biro so programs ni nyingi emya turaze gukoreramo ni myingi konka final day ntutekateka tuza kugikorera ahachayi ecyanya mitiyobora. Okay, so umwami Emmanuel ati niwe natya mucara ngaba Reach Hand Uganda ntubacira itenka Vision Group ukubasa kutwegitaho tukapatinaringa umunjere yo kujya mutsa kwantumanyisa abantu abikwate n'Akakooko ka Siriimu mu myanya etebekana sibwe konka mwe hato bundi yanyo no presenter ati yo bunakubona injangu byona ni warabishoborere mukwatanise nitwenka hi mazoba ki then twahikayo nenje turije kushangayo. Okay, wewe mnonga Charity once again. Itwenka Reach Hand Uganda, of course to reach tongo ishitara cha government ningash NGO kandi na mnonga focusinga ahanshongeza urukwata habyamagara na mnonga habwe minyeto ekitukira kweta sexual reproductive health and rights and nekintu chango mnonga kugira ngo nana Akakooko ka Siriimu numwe kari kwizira n'ubutare twine programs ezinde ziri kureba ngabe kwatirine na menstrual hygiene twine eziri kureba eziri kwatagana nabo kwatirine nabyo kubayirira uruzaro twine interventions nyingi mnonga eziturukora. But family planning yes ni byinji mnonga because sexual reproductive health ni impango mnonga konka for this genda hero mukatushomesa ninga hinde mukuba muri tukabashanga yitkababuza okushomesa ninga shishituru kweto kwegesa okcreating awareness okumanyisa abantu byona biri under that arrangement. Office zanziringa office zitu ziri Kampala, head office Kasanga kandi twine regional office Kasese kandi tugwine no mu gishito nk'abanyambarara kugira ngo turiyo ntombeka actually twamazire kombeka irwaro rite ryo kubanza riza kuba ryaho muri Mbarara. Okay. Yeah, that is Katebe one uza Ibanda Road exactly. Chwacu masangu twino muca kugira ngo irwaro rite rija kwa ryo musite kandi ntujya kuba very soon tujya kuba ntugigura na no mgeji campaign ntwenda kutekayo outreach site kugira ngo abantu base kutunga obuhereza bw'byamagara. But in this case our World AIDS Day nko ku doctor yatshobora nintwara mu cyo kusima Mbarara City abo kugira ngo tubase kwatanza hamwe kandi hamwe na Imwenka Vision Group okutwereza platform okwatanza hamwe na nitwe umukristia emperezeje. World AIDS Day n'ekintu changu mnonga kugira ngo ntuteka mu anekiturukweta 16 days of activism ejini campaign erikubegenderire okushomesa okumaraho emuhondano yo mumaka kandi ekinchitambura mpaka 2016 omukwezi okoko kutwaza kutanika kuye 2015 mpaka okwata na December. Hazomwe araka kwatika hangu hagati yemuhondano yo mumaka hamwe na no kujanjara kwa Akakooko ka Siriimu obwiro bwine no shaka kumukugiramo butikirzangana numwe kurira ngo umushija umwe na shohora heru umwe exactly ochanga umuntu bagira ngo ayina Akakooko ka Siriimu handa hacuza byaza kurugamo family umwe yenda kucweka abana barwo mu ishomero so nco turi kugira ngo twandikora campaign ya World AIDS Day
tujigite muna nechi tukweta 16 days of activism because it's done in campaigns international. Abo World AIDS Day itwenga reach a hand untukora activities nyingi like a 1 week before 1st of December. Chumanisa ngu okutandika nebera 25 ntija kugira interventions nyingi. Abakwa supporting a district zirinjira hariyemo aho mu regional. Echo kureberaho tugwe tukora na Mbarara state konka ntija kusupportinga na Mbarara district isinjiro na yeryo netebeka nsechero chayo na Rwampara like that. So the big cause no kugira ngo chubaza cyo kwikuminebiri ntija kwa tunyamtiyobora ahacyaye. Of course age campaign turi kujukora twenka ngo kutwine vision group haruna other organizations zikuja kwanza providing services twine taso eri kuza gukora nitwe umurage campaign twine aba world aba blood bank abakwija kubamba collecting eshagama ntija kuba twine ebinde bitongore ebirumunka reproductive health Uganda hamwe na partners bitu abatwire batukwateraho umkurwana engage campaign kandi nangwa na UPDF nayo neja kubona etwe gitaho umurage campaign akanaka bonero ko kwereka ngo okurwanisa Siriimu turutaro rw'umuntu omwe ningashi rw'ekitongore X ningashi rwa government kwiyaho n'urutaro rwa buri muntu wena okugira ngo tubase kwatera hamwe okurwanisa akakoko ka Siriimu ahabwa okutandika nebera 25 of course twirimo engagements na different partners district leadership ekiturukweta planning meetings ezo tuzukubasa kwa konka okutandika nebera 25 tujja kuteka ekiturukweta outreaches ezo ndija kubaza ncheta umunyankore ntucheta orsisara rw'ebyamagara kamencho nakolesa kugira ngo tujja kuba turi mu ruti ayi turije kukambika tukora obuhereza bwinji munonga okuchebera akakoko ka Siriimu na ndije mpereza yone kwati na nebya akakoko ka Siriimu turi kuheraho Mbarara ya Ruzaro abakwenda kuchebera abakwenda kugabeshagama turiyo turondana na other service providers abakubasa kuhereza obundo buhereza oburimo kuchebera za pressure za shukari kugira ngo umuntu yanayija outreaching kejo atunge package complete kandi obuhereza ariko butungira busha abukwijeshe mekwa neba opportunity then birabira na mushanju ntwene no gukora iki turukweta university activations tuzomuza universities okushombesa ntija kuza hamasti no twija kambika evening hours twine some of the movies is producing ziri kushomesa kugira ngo tubantwereza obuhereza bw'ebyamagara again habe hariho that movie moving out na munongo mbana bato maybe it can reach a hand nkuna nakugambire focus mpango ntuteka hamenyeto because eminyeto nibo binji new infections work breaking down no shanga new infections enyinji ziri ominyeto abemyaka mito of course abojo na nempangare so nico turi kusimbira haka kumunonga ngo tubase kubahereza information ekire okubasa kubayamba kucwamu bafumu entwamu na yeshikire baheza kumanya then maybe Mwami Emmanuel yes please ninza kushaba tuje tuongereho tugaruke tuneho butumwa bw'abashubuzi ahasikondeji nabutambuka nimba nabakora kubi katubanze twakire ubutumwa bw'umushubuzi then nabwo nyuma tutandikiraho ayiwa wahika youth ngumanito Nchiri Kyobutungi Charity omuhereza program ekiri Sisiimuka kandi kina abagenyi bitu aha bakwatirana no kutoburiyo ntwetebekanisa okubasa okutera tochi okureba okwijuka bikwatena akakoko ka Siriimu omuihanga kandi na munonga amane twagata ahari Mbarara city twina mwami Emmanuel Fokushaba ubwo ni programs officer ahabwe kitongore cha Reach a Hand Uganda kandi na Dr. Mugisha Keirukye ubwo niwe city health officer ahabwa Mbarara city ngweni twatwahika wa Emmanuel yacho natutangaza programs nko kuzemerire aho omukono gwabo gurije kubana guhika omukubasa kurebeka ngo twaronda okutwarwanisa okutwakora awareness nebindi ahabwa akakoko ka Siriimu so sebo nakugarukira yeah umutebekanisa program kuko nabandi ni ngushobora no kugira ngo programs nyingi esituri kuza kuba ntukora mu age campaign itentukira kujeta I know cat meaning that but update your status obase kumanya embera yo ningashi amagaraga wo kugemerire omukwahirina no kutura nakakoko ka Siriimu
ekyo kibase kumanyisa ngu omuntu kari kumanya uko ayemerire egyo nebe advantage yo kugira ngo natandikiraho umuhanda gwo kwerinda. So ebirabiri nikuna ndiyo ninkushobora program yito kwechemerire necyabuzuma tukwatanise nimwe ebiro 30 okubasa gukora hamwe nyihanga aho turi kwija kusiba. Of course nyihanga nemwe hotspots ezabantu batwire mu basimba hakakumu abakwati no kutura n'Akakooko ka Siriimu ningashina no kujanjara kwa Siriimu aho tindu kumanya abantu banyihanga mbabasa kugira ngo abwe ncitwe batusimba mu akakumu konka nikwe figures ziri kugamba. So nico tugiye ngo reka tusimbeho amani minji tukambike y'ebiro 30 kandi hamwe na Radio West na TV West nko mu support injire omukumobilize injire izoberyo services n'abanagambiriho zona nzija kubazireho kandi zigezabusha. Again tujja kuba twina na site ndijo eri kwija kubera ubwizubwera abukano reba nyihangane bayagarika Rwampara kandi supporting Rwampara district. Then wagaruko kaza wizubwera supporting Mbarara district. So nabo tujja kambika y'ebiro 30 wizubwera hachai the whole day abantu bari kutunga services nizo zumwe abakwa twine partners binji munonga abari kuza kutukwasa abari mutaso kuna abanakugambira as the lead implementer umbikwatina na Akakooko ka Siriimu kandi turi going to mobilizing n'abandi bona okubasa kutwegita. Then echo turi kumanyisa ngu ntubatukomeraho abakwa na activities turabe tukozireho before kuna nagambira kutandika n'ebiro 25. Then ebiro 29 into planning gukoraho outreach on one of our facilities turi going to kombekana nakushoborire ninjira twa baturiyo mu Karango ndukugira nti twine irwaro ryo kubanza nija kuba ryo muri Mbarara kandi ntija kuba turi Kenkombe that is Mukaga one oshobora kuruga muri Mbarara ejo division ya Akachika. So niyo turi kwija kuba turi kandi naho turi kongera kuteka outreach kuhereza nibwo mwe. Then nabwe ntujagarika kugiraho umukijungu ebiro 28 ntija kuba turi mu kijungu ahirwarwe anyamtyo restaurant 3 aho tumanyangu ekijungu ne mara hotspot sound down mbire surprise kugira ngo omukijungu numwe ayituru kushanga n'abana bato Dr. Tinde kuma kuturije kuchikora na munonga bibi y'amateka abana batabatakachize na myaka 18 ushanga nabo bajiro mu bikorwa byo kweguza bari aha street ahabweshonga ezibar kumanyeza ko baretera bakumumbera nkejo. So it is a very big risk okwentuje kwa turi kweta moonlight tuzeyo mwazo shanke mwezo mwabazyo tuteka hotels zitu teko screen tumpango munonga aba twakuza kuhendera ntubatukozera abantu bingi abo wazo muyango torabashange and those are the people who are most at risk abari kwetaga attention. So ntuje ku bantu kambikaho the whole day. Then planning akugiraho mpira ebiraho 29 na UPDF achayi cyanya mtiyobora site nkukumbire mwatuhire ogumwanya mwaguterire cumwe gukoresa obubwire bwona teka kugiraho mpira nabo kugira ngo na UPDF contributing ningashibase kongera creating aho okumanyisa abantu kwereka ngo oruturutaro rwitwenka umukurwanisa Akakooko ka Siriimu because ejeshonga neberi nkuru munonga. Then na one agenda no reba 1st of December ndija kuba ryizo bargitu ryo kuhendera achayi cyanya mtiyobora itwenka richa hando kuturukora because we serve young people. So nteka kukoresa strategies zone ziri kubasa kureta young eminyeto ntujja kujikora open concert tuteka hechivuro chit chikwate musicians will perform abakurga Kampala na nabitu abo maybe on program yiteru kwija twatwagire garukani ndeka kwija nyine details nibahi abakwija kwana ba performing kandi nabo kwereka ngo musicians niba contributing ahakumaraho Akakooko ka Siriimu itwe turi abantu abari kwereza azabamba herezito ni tutine magana marunji ntumasa ngo hamwe ne babandi bechitinga abwanye nchaka. So Charity ni teka ngo twaza mu secretary ndijo I expect to find you when you're part of us maybe kubasa kongera kuhereza no kumanyisa abantu abukwatira no kurwanisa Akakooko ka Siriimu as intervention zone ntuzukora na nebitongore binde bitari bya government hamwe na government nico turukorana na structures as a local government abo kuba itwe no turabe tutari kitongore cha government kungana supporting a government programs nkezi okumaraho Akakooko ka Siriimu nemwe are objectives za government iba kugira ngo to end HIV by 2030 and na President Museveni abituya ya frontline yo kubasa kurebeka ngo twamaraho Akakooko ka Siriimu twako mu 2030 konka hamwe no kikoreba ngo ahamwe twine kongera mamani
kureka ngo tubasa kwitinga ejo target. Okay. Bari mnonga umwami Emmanuel ogwe no programs officer ahabwa reach hand Uganda ngekitongore abakwatanise nitwe nga vision group ahabwa Mbarara bureau okubasa kusya obuherezo bwo bwona obuyariyo nakushoborera ebiro 30 ebyo kwezo ku 11 kunsa kwa turi nyihanga twatanise nabo kundaze kumugarukira aje kwa natushoborera activities zije kwa ziryoko nibihebera akorwa ground ebira skills nyewe na mama na tata na mukuru wanje okuhikaho tukabasa kuristwa kubasa koraho abo Akakooko ka Siriimu so muncheze ngarcho wa Dr. Mugisha Keirukye oguna nakugambira ngo city health officer so ebyaha byona nabamanya nanyenda kumubuza kanoshangu statistics zankanga kangamu washanga tujye mu 8% itwe kabambara city it's like mutwirenka hariya hifa office mushitami muri kureba konka hinestwire nikikorwaho ecyakubasa kubakishikire ahakoreta akakabaho ninge cyakubasa kwatiresere Akakooko ka Siriimu kayeyongera ninga murizira kireka research mwaturetera statistics nga office twaza nagamba mukubi Twine shombe Charity webare kibuze kikonka surely tubire nitukore ebintu bingi no turabe tutakayikire aho tukwenda kuba konka tugerizeho twakimaintainingira otherwise kuri nogira ngo tukagwezigira ngo turinzire research tukobire nitwe tujyo muri 17 nkabu kureba abo mu mwanya gwa position yo kubanza kaza football city nari nahandi yego konka echamani maybe no kugira ngo mbatangaze iki tubire nitukora programs za HIV prevention zone tuzitire mwamani kuruga kwegesa abantu no kumanya ekibashemere kubandi bakora echo number 1 tushemere kubandi tumanya ngo buri omwe ashemere kubana ayemanya echo kumanya status yawo hatugerizeho kwegesa konka twine kibakweta test and treat oye manzo yechebere omanye oboyi no burwire narito bwine echo nikituyamba kugira ngo wamanya ngo yine otandike treatment wabutine oyegendesereze kutunga oburwiro ekindi no kugira ngo waherize kumanya nitwe twamanya ngo yino burwire tuhereze treatment bukirikare twakwa treatment echo nikituyamba kugira ngo no amani go kugira ngo zanjaza Akakooko nago nigakora kinigacendera ibyo byona nabyo nitubikora amarwariro gitugona nigacebeza turesire n'ekinde cyo kwecebeza self testing obu kit bwo testinga naro test kits obu bunanka bwo kwecebeza nuwabo nobasa kwecebeza bokano ne hururejo na yero availability yago doctor niyo nkwenda kumukwe kwingana jirira mboka nacho kuza kuhereza kantu ako wanza twamanya ngo wabyetegereza titukufa kuhereza buri omwe okay so watu wahereze kumanya ngo warwara twakutira ha treatment ko kweri tugezeho kukuratira nari kucondoza kureba ngo eje mbaze yoriyo nomira eriyo ne kukorera Elione kukorera kurungi kugira ngo obukoko bwacendera echo cyona kigendeserize ejo nibageta viral suppression yes echo cyona kikugendesereza kugira ngo power ninga mani go kujanjazo burwire ngakora ngacendera ezo zona intervention zona tuzikozera amarwariro gitu gona nga health center 3 and 4 gino buherezo hariho nobundo butukukora ari 3 ne yagomborra 3 ne ya sub county Mbarara Twine already 6 charwa Uganda biharwe Nyakayojo Kakoba yagogona gino buhereza okay then we have also tutkweta male circumcision okushara obushija nacho akashuka nacho nacho kigenderire kugira ngo omuntu tugira ngo science ne tugira ngo wabushazire no cendeza no janjara nari no tunga burwire mpora so nitukoraza outreach amarwari rago abantu bona nitubahaga mwena mwije abatakashazirwe
akashwako murahuke amarwarira kandi aho tukusaramura cyane cyo katisimukora so ako naco no buherezo bwe buruho so ebintu nibinje bitugerizeho gukora za moonlight testing ezi emayangambiraho riche hand moonlights we have also visited maps most at risk persons ababa baha abuagamba bana bakuzo commercial sex working we have reached to them abukwa they are at risk tubahereza umbwegeso tubahereza free condoms kwenda ngo ezo zona ni plan za government ni twenkasite kwenda ngo tugezeho tucendeze akujanjaza kwaci kuburi okwegeso kunakwe no kugamba ababa kuza street kugura umukatarako boti bagezeho nabo bakakora ki nabo bakerinda so ezo zona ni programs ezitukugenda gukora ezitutuwire nitukora kandi eziraze kugumizamo omuryeji wike yitwaza ezi biri 16 kugira ngo nibwe twatandika no kukatiriza kongererezamo kongezamwa mani kandi twatunga n'abandi abakutongereraho kuhereza buherezo health education already hatinka turiho nitusomesa katase ya vision group Reach hand nayo yatuhereza taso neza kutuhereza more outreaches nituza kurara nitukora abashaho baza kurara nibatambura Mbarara baza kwikaho eco cyo nacyo kukatiriza ebitubire nitukora onka kwenda mutugezeho tongeze kucendeza kuruga hari 8 tugende tubase kuyangu twayika ahasita abari munonga doctor very well said omwami Emmanuel twine dakikisha tuzonkeza sigara nani nkushaba ngo torece turukuza gukora nyihanga ahizo bariha kutandukana na shaha zingahi then nabandi abakwatanise ritumunshonga niyemwe turebe kutwahendera bakababare abwe buri makumya ashatu specifically ntija kwaturi nyihanga 22 outreach sites konkito nka radio west ntija kufocusinga nyihanga ahachai kiri nyuma ya town actually ninga town council nyihanga umtown nawo wano Mbarara na mukono gwa buri wanoza kabare ntija kuba ntukora buhereza bwinje umunonga umubyo mpija kuba harimo okwecebera ko Siriimu ogisireho okushara kashuka bashija nko doctor yashoborire kandi oyiringira hakucebera ntija kuba ntukorana na okwegesa ahankoresa ya self care ningashi okwecebera ko Siriimu self testing kits kandi again tugarike tukorena no kushomesa ahabikwatirine na pep and prep ejone mbazi y'umuntu ariko basa komera okubasa kwecinjiza ngo atakwatwa ku Siriimu yamara na yargayo in case chabaho akahura arikumangwa ya risk y'abatachebiza ezo services nje kubanza provided tukorena next tukweta all family planning services abo kubantu manyangu obune bumwe ahaby'abacara barukwetenga tukorena na cervical cancer screening breast cancer screening ntija no kucebera cancer y'umwagwanye nenda ne yamabere ntija garika tukoreho na okugabesha gama ntija garika tugireho na no kwegesa okwabura muringo na nekiganiro abwinshi tukine muhondano kandi tura Akakooko Siriimu karoni kajanjara tujya kubantu ganira ari ibintu byona eshaha then okutandika of course a sites zone ayi turabe turi kuna nashobora ntubantandika shayisha tuzomukashesha it is a full day activity konkano reba our radio west na tv west mpija no kuba haruna no mpira atenkanyihanga omwabazi shanka mwendaho so nchimanisa ngo vibe ine kubane kwata konka focus yitu riyo kuhereza abantu obuhereza omgeji campaign yona ntureba ngo ntwenda kwika abantu bari kwika emitwaro rather abantu bari kwenku 5 abo turabe tukozireho exercise yona kutandika nebera 25 mpaka sono rembu nehuru mpango aitkwetaga buri yomwe ku participating okwijo kamanyamagaraga okugemerire nubo watandika urugendo rw'amagara marungi okubasa either kutandike mbazi ntwena ngo twashanga rwire immediately ntwenroringa ahamarwaro aga nearby abukuba twatwarebe ngo health center 3 zones Twine nziherezo buheza bwa HIV in at clinics therefore to want to referring abantu batandike embassy immediately abo kubasa kusaplesinga no kumara ko Siriimu abo twatanise nabo twatanise na vision group
kandi hamwe na abende bitongwe bitari bya government biri mu kataso blood bank Twine abandi abakwija kubamba twegitaho we have the Rex of Reproductive Health Uganda bitongwe ni bintu munonga UPDF yes as you say kawurinzi mbangambire batakasigayo kawurinzi kandi bine kakondo mbaketa nyama kunyama bine that green one bine kakondo mbaketa urinzi that is a green one konka ebibyona ntubukora abo kwenda kutungura umutindo gw'ebyamagara umbantu bona hamuna no menyeto tinkari makusima government entities abo kusupportinga local governments kuna nagambiye Rwampara Isinjiro Mbarara city tugambo twamuheru nindeba ninyetekateka okugira ngo tubaza kw'abantu binji munonga baba tukwatireho hamwe na twantu ruganye ihanga tukuceranya mutiyobora chaye okay Dr. Bigambo byamuheru nienda kugira I know cut is like I know now yes it's ati byona ninyemanya I know cut so it is Uganda and English I know now no basa kutera mu runyankore okay konka I know cut tumanyisa ninyemanya buri kimwe cyona about HIV AIDS ubanyine Siriimu uba Siriimu turi kubi ubani maho yatugeto buhereza ubani manya how to treat or where to if I start treatment, I know everything about. Thank you very much, Doctor. I know Kat. Neshonga Nkormunonga. Twine Emmanuel, Fokushaba, Programs Officer, our Rich Hand, Uganda. I'm Dr. Mugisha, Keirukye. We're going to City Health Officer, Mbarara City. Na Kyobutungi Charity omuhereza. Kandi twaza kwakira abandi abajanyi kuruga mu kitongore echa National Drug Authority nabo batushoborere entanda eyibatuletera. Itoka tenderraha twakira abo mu program ya Sisiimuka.